Had manariman iti investigation kat tayo sir iti dating nga pasamak kat we assure nga iti Lawag City Police Station aramiden na ti kabailan na tapno ti kasta kat ma i mai-conduct tayo DJ napintas nga investigasyon tapno ti kasta maikan iti anyaman nga napintas nga hustisya para iti biktima ken para iti dating kapulisan tayo met. Okay. So kaligiti ma'am, ano iti police nga involved or iti nakapalto ka iti respondenta, ano action taken iti PNP law ma'am? Naka-restricted ka iti police din? Yes sir, dito nga kanito sir kat na restricted dito PNP personnel tayo kat habang madama iti investigasyon tayo adda iso na iti kapulisan tayo iti lawag dito PNP personnel tayo sir. So kaligiti ma'am, once ka dati pakitang nagbintutan iti police tayo, at dapat babalik ng sangwan nga kaso administratibo. Well sir, iti SOP tayo sir, dati kat conduct tayo iti further investigation ket no adda iti ma-find outan da nga lapses iti kapulisan tayo digiti panagresponde da ket adda iti kaukulan nga mabalinteg nga i-file iti kaso kas iti kuma administrative case tayo iti deti kapulisan tayo sir. Ma'am, ano kini mo investigasyon tayo? Mano da nga nagresponde ng police tayo pero kasano mo pasang iti pa nakapalto na kayo iti responde ka? Yes sir, base iti investigation tayo sir kat adda iti upat nga personal tayo nga nagresponde jay ket deti na-involve nga personal tayo kadeti nga pasamak ket nag-back up da kadeti imo na nga dada nagresponde nga imo na pinakapan da gapo na ta deti suspect tayo ket agpro-provoke iti data nga kanito sir. So dito nakapalto nga police, back up lang sila timulong. Timulong da sir ta timawag iti dagiti naganak deti suspect tayo ket handa kaya nga i-pacify deti anak da gapo na kahit nga dangrang digiti anak naganak na. Okay. So kaligiti ma'am, deti police officer tayo kung nakapalto restricted so na depende. Yes sir, naka-restricted.